Jednu pravu poslasticu za vas imam na kraju. Jednu scensku izvedbu jedne pesme relativno poznate u jednoj nepoznatoj verziji. Ne valja ništa, zaustavi. Mirni. Neću tako da pevam šablonski uvek iste pesme. Gleda, bude rubato, nešto. Viš da sam se namestio sve dramski. Scena, ambijent, sve je biti isto uvek. Ovo mi je već bolje. Nema više dobri svete, one lepe 65. Kad smo bili na svečari, kod kumova, preludiraj, naši stari. Klizio je vosko sanke, al smo stigli do palanke, severac je duvo ladan, kašti meni ko ne bi bio gladan. I čim smo stigli, reče kum svoje ženi sido, večeru Bog te vidio. Sad ovo operski, totalno, sad ga baci totalno u operu. Spremila nam kuma naša za užinu, pa prikaža pak hladne kreme nade i par sarmi slako. Mesto leba, meso, bela, princes, brodne, manga, cela, suvi šljiva i koljiva i rezance s mako. Ja kad samo setim, on se neka dobro jelo bak. Klizio, ne, to već bilo. Do večere vreme kratko, za kitni kejs i za slatko da odbiješ, to ne vredi da se kuma ne uneredi, ne uredi. Dobro znate. A naš kumpera dipl agronom, reč ovom reč onom, sve uz vino, portugizer ti gutljaje, sami klize. Taman smo, bravo majstre, bili gladni, kada se začu sito, postavljaj, Bog te vidio. On je daren, a stal šaren, sos, paradajz, krumpir, baren, fine šnicle, kompromicle, karabatak svakog, pa pečena čurka, zna se ti je odi, tu je prase, onda torte, razne sorte, i rezanci s makom. Imaš još jednu strofu, jesi normalan? Eto zašto mene nisu primili. Vejo je sneg po šoru, sedeli smo do predzoru, baba reče, tetrka put radni dan, jajmo na put. Al kompera morda skoči, štite moje oči, sido, ne daj nikom kaput, prvo fruštuk, jedeš ga, onda knaput. Ne drema vredna kuma, ne sluša prve petle, brže je od raketle. Nosi vruća leva, kriške, paparone, cvarke, friške, za čas prema čunkerena i piti je svaka. Pita moji ljudi, dokle, kažu, čekaj, još ne dokle, paš nudle i griš trudle i rezance zlata. Ja, kad se samo setim, al se neka dobro jelo. Ne, sad ide ono. Taj di ra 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 ri ra ra ri ra ra taj ra ra ri ra ri ra a a taj ra ra di ra ra ri ra di ra pa la pa la pa la kad rivom prođe i onda koliko je vozi što jebeš ga frtaj sat, mislim, ono 45 minuta po tadašnjem kursu, kursu trebalo da stignemo. Baba je jako ogladnio. Nismo ništa jeli i on kaže, imalo oni sendviča što je napravila kuma. Ima, reko, sve ih je pojao zajedno sa celofanom i onda nije ne ilazio. Došla ona je da reč što prodaje, što nosi ono kroz ovi vagone što prodaje, ono, susam, susam, reko, susaj ti, susaj, samo nama daj šta treba, nada, mi uzmemo kikiriki, a malo da ja naranim babu. Baba mi kolabriro, baba posto kolabriro od gladi, posto kolaboracionista od gladi, samo što se nije onesvestio, ja kažem, babo, istršite još malo do stanice, došli na stanicu, dobar dan, imao šta, ima kioks jedan otvoren.
Kioksjedan, šta imate bajandere? Kakve bajandere? Ništa drugo nisu imali, samo bajandere. Ja kažem, kakve su friške, friške, možemo misliti ko pravi bajandere, ono je još pre rata ovo, što kažete, to je sad inostrani proizvod. Ja rekao, pa dajte malo bajandere, ali one već, kako su ju metili u izlog, duže su stale, pa su malo već izgubile tu pigmentaciju, ali... Ne, baba bio gadljiv, on je to začas pojao, sve mu bilo lila oko usta od pečata onog, kako je lizo i kutio i sve od pečata mu bilo lila. I mi dođemo do jedne burekđinice, kaže, hvala Bogu, malo da se spasem i od ove gladi. Ja kažem, dobro, šta sam mogao, imate li bureka, imamo, jel frižak? Kaže, jeste, juče smo mu baš davali 6 nedelja, pa rekao, dajte nam onda jedno parče friškog. S čim imate? Ja ga rekao, samo da pitam babu. Kaže on, s čim imaju? Kaže, imamo s mesom, sa sirom i s jabukama. Rekao, babo, kaže on, nek mi naprave sendvič jedan. Odole sa jabukama u sredini s mesom. Dobro, napravim njemu jedan sendvič. Od tih buraka i on to pojede, lep frižak. Ono, mastan, sve mu kaže, tumuz, što kaže. Dobro, primio ga, što kažu, na grudi, ceo burek. I idemo mi dalje, kaže on, ja sam jako gladan. Rekao, sad više nema, jebeš ga, do kuće. Ja kaže, ne možem izdržati. Pa ja rekao, nemam nikakvih ideja. Nego, vidim ja kontejner jedan. Pazi, sramota, ali opet jebeš ga, bilo to vreme kad još smelo po kontenerima da se babra. I ja vidim od gore jedan lebac, lep, skoro ceo, jako lep, jedan zelen, onako tamo počeo na njega da... Ekološki, baš gorgonzola taj lebac, fini, malo. Ja uzmem, samo malo ga ošamutim, taj lebac, ja počeo da beži kad me vidio, toliko je bio, već ga zafatile te gljivice. I ja uzmem i dam ga babi, baba malko umako i tako smo mi nekako preživjeli, dolazimo do jednog restorana i to nas je spasilo. Šta je to, dobar dan, jeste vi restoran, jesmo, ušli mi unutra. Ja brže pričam da vas poštedim, znači ovo treba se davi, ali mislim, znam da sad ide bus uskoro zadnji, znači ne znam da prema tamo, restoran, znači došli, ušli unutra, dobar večer, ne, ujutro, rano, ba nema veze, sad nije važno, ali tamo smo došli uglavnom u taj restoran i ovaj kaže, sad ste me zbunili totalno, šta ste vi, kaže, mi smo pizzerija, šta to znači, imamo samo pizzu. Baba, stari čovjek, nije on baš na te stvari. Ja kažem, znaš šta, nemoj se sad spredati, rekao se o tom rano je ujutru, nego dajte, jeste vi restoran, jesmo, dajte babi nešto da pojede. Šta hoće? Brizlu. Šta je brizla? Krajnik od krave. Nemamo. Kako nemate? Nemamo. Kako nemate? Dajte nam pajšlu onda. Šta je pajšla? Rekao, unutrašnji organi, mupovci, bubrezi, ono seckano, sve sitno, znaš. Nemamo ni to. Šta imate? Pice. Sram te, rekao, bilo mator čovjek. Kaže on, šta da radim, to je italijanski restoran, ne pitam ja, rekao, čije, nego vi nama dajte nešto da jedemo, imamo pice, neću, rekao, to je fino, kaže on, znam ja, rekao, da je to fino, ti ćeš me baš i učiti, rekao, da li je fino ili nije, samo ja to ne mogu na prazan stomak, kaže on, vidite, gdje sam stao, da, i kažem ja njemu, znaš šta, baba ne može to, ti, ja vidim da si ti bezobrazan i tu i ti pice tvoje mani, nego babi daj nešto da jede, kaže on, nemam ništa drugo, rekao, daj kolenice, to je blizu, kaže on, nemam, ni to, ništa nemaš, nemam, samo pice, kažem ja babi, babo, jebeš ga, izgleda spolja pošten restoran, ali samo pice imaju, kaže on, pa ne znam šta ti kažem, izađem ja da vidim, jel, kogod komšija, nema nikog komšija, rekao, možemo mi pice na brzinu, kaže on, može, rekao, daj brzo jednu porciju, koliko, rekao, pa šta ja znam, 10 komada s lukom, onako, kaže on, ne uzima se to tako, nego kako se uzima, uzima se jedna pica, rekao, jedna pica, da, jedna, pa kolike su ti, kaže, pa tako tolke pice, pa šta im tepaš onda, mater.